Aha. Relax. Kaora boys. Boom, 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 boom. Oba kiki kibaguza kateni. Ebigambo bibayo mu center. Balina enkwansi. Hey. Omwana twaireyo kumupimira. Akwene enkoto niye musobola. Mumuhe enkwansi acamuka omwana. Akabimarawo, akabimarawo, akabimarawo. Omwana wa kito bayongere enkwansi. Balinazo enkwansi, balinazo. Haliyo enkwansi abalinazo. Balinazo enkwansi, balinazo. Abokwesizaga baitu balinazo. Balinabyo ebintu balinabyo. Haliyo abaana balinabyo. Balinazo enkwansi, balinazo. Abokwesizaga baitu balinazo. Bazina bazina bujento. Baziswekera ine mu biwato. Bakazi bakuru bali mu bato. Eye nkwansi n'obwana obuto. Yesu nkwenda kutangira ntekaniza tujalike Hakitara TV kyo kinu kya baraza biri yokwezi 16 tuli mu Hoima the Uganda's Oil City kandi nkwenda kubatangira ntekaniza no murundo gwa kandi hona na mbero kala kutura Hakitara TV abali musi zaheru abali munyamase zembaganize za Bunyoro hona na mbero kola kuondera Kitara TV kandi nkwenda kura mu kyo kugamba webale muno kuba no twagira kuteka uga kasente no ranti Kitara TV no gira every single day every single Monday tubaho a screen yawe nitukusekesa tuba screen yawe ntukuletere bigenda maiso mbazire kuba nikugamba tuli mu rubuga rwa Hoima ntukwenda tunyumyanyumyeho n'abasajja n'abakazi tukenge ebintu mulingo bikurubata Hakitara TV ekizina kino bakyeta enkwanzi nikyo kitutandikisizeho kurugamba Kahora Boys kandi era nkusaba kisigale ntikitwara mu vibe otarugaho eto kireke hali y'abakesi okuikaliza bajwaire enkwanzi ndamanya kuno bajwaire hirisi kukumya nkonzi n'okukumya bizinesi balinazo enkwanzi balinazo. Haliyo enkwansi abalinazo. Balinazo enkwansi balinazo. Abokwesizaga baitu balinazo. Balinabyo ebintu balinabyo. Haliyo abaana balinabyo. Balinazo enkwansi balinazo. Abokwesizaga baitu balinazo. Hanyuma enkwansi eya bbulu kakisanga na demu gulu. Nkwansi nkwansi enyumisa omukolo. Balina buli taipu, nkwansi buli saizi, nkwansi buli rangi. Ayakezabu nkwansi zinyuma ozitwaye mu bikya. Nkwansi zinyumisa ab'omufrika. Kobe kidongo Bulaya mubahakaire. Balinazo enkwansi balinazo. Haliyo enkwansi abalinazo. Balinazo enkwansi balinazo. Abokwesizaga baitu balinazo. Balinabyo ebintu balinabyo. Kwa sente okusano ina nyingi. Sente tinyina sente zikabura biro bino. Sente zibuzira okoira akasoda utazine nokanya. Ojo ndarare ndasiba enjara akasoda obu niwe nja kusibira kana. Amabara gawo. Mugabirwe Tom. Oh? Mugabirwe Tom. Mugabirwe. Yeah. Muhoima okora mulimo. Hoima nta drive. Driver avuga zigenda nka. Zigenda 40 bete ebirebi nkafuna accident. Hati 40 mukutwalira zinga kuruga Hoima. 40 kutwale mtwale 3. Akasente nyingi abantu baziba. Amafuta gatembere twambye. Baita bakini mwekwasa muna amafuta. Kandi ati boje litera njigyo mazo girola igura. Gala 55. Yeah. Tom nkwenda kenga cockroach nikyo kiki? Cockroach. Kimanya kya. Iwe kigambo kakiuraho. Yeah. Kandi kigambo koko kutoka kiuraho. Koko. Kiuraho. Koko iyo kimanyisaki. Koko. Dize soda is a what? Kandi kwenda kenga cockroach hati kiteranize cockroach kuba nikimanyisaki. Abanyita kundugaho. Abanyita kundugaho. Kale kanko mugisora mukyo abachali bawo banywani bawo. Yeah, ndamutya abachali bange. Abingona ba stage ya Fort Portal Kagadi. Julius, Solaiti, Banjagale. Kandi omukazi wawe. Omukazi wange mukana abana bange. Karosi bekurunga. Kale bambi. Kandi amukyo omushawo, omushawo. Omushawo. Osibira ota. Yosebo. Amabara gawo. Jonas Beyamba. Ori omukigawo nenga ori omunyankole? Ndi omunyankole prime. Ori omunyankole? Hoima omazire mukaireki? Myaka 2 n'ekicweka. Myaka inga? 2 kicweka. 2 n'ekicweka okora mulimo? Ninkora enkaito. Hati nyabakora kubazire enkaito? Okubazire enkaito n'okukora enkaito. Ekyo bakyeta bata mu rujungu? Bakyeta repairing and shoe polish. Repairing and shoe polish. Ati aba tugeze na baziranke enkaito mu rujungu baba nibamweta bata ibara lyayi. Ogwo baba nibamweta bata akwazira enkaito. Shoemaker. Shoemaker. Niwe abazira enkaito. Hati nkwenda kenga abantu sente zikuzoka. Zikuzoka mpora mpora. Ogambe ibara niwo Jonas Beyamba. Asimwe. Jonas Beyamba. Beyamba. Nkwenda kenga cockroach nikyo kiki? Cockroach. Tinkukimanya. Tinkukimanya. Ombigambo byawo kirenge cockroach. Cockroach. Tebereza. Cockroach n'ekigambo ky'oruzungu kandi tinkimanyire. Baitu wakakiuraho? Ndakiwire munonga. Hati iyo ukakiura nibakibaza kimanyisaki. Oyo ninshomaho kake munonga. Nka kyanywa bweba. Kandi koko iyo kiyo kimanyire. Ninya n'inkoko. Hati kandi bo kuteka cockroaches okuba nikimanyisaki. Cockroaches kandi ateki n'ekindi. Ekyo kiti inkoko n'ekindi. Kale baramukiya hao bakasitoma bawo n'abanywani bawo. Baramusya abantu mwena bahoima mwena. Bakasoma banje mwena okuruga ensonda n'ensonda. Mwebare kumpaka sente tinyine buzibu nabo bona. Karosi bekurungu. Nani yosebo. Mukama kukume. Oina kishongora ko nyankora karushinga okunyimira. Nga tinkine mukama nje. Tokine. Karosi beje. Nani yosebo. Apo zinu kaniziragura baitu. Yani ko zakarugire kuli munanga muti. Zikaruga niziragura. Musana musana ogurora nechucho musana chu. Abantu bakuzigura kanizikara zikairo. Zoiro nizo akalete box ziro. Ngudo kuno mpaka yone. Madam Osibirota. Osibirota. Oli live Actor TV turamuki Osibirota. Kurungi musibi. Amabara gawo. Promise. Promise o. Kemigisa. Kemigisa promise. Okutu okora biki hano bino okutunda migati biki. Mugati apo kukizi sukali. Mugati gwa kampuni kyo kushinga kulibwa hano hoima. Tip top. No kusinga kurubata. Tip top na kidawalime. Abantu bagendaho kemigati ngeke. Abironge bakutamu. President Joera akagamba abantu emigati bagireke bali emihogo inye business mugamutagaruka mu kyaro inye. Mutagaruka mu kyaro fees ni heraho rent. Otamuhule yagambira abantu bali emihogo. Tabiura. Ati iyo ukatekereza cyo byagambira ati. Ogenda kulemesa eggwanga. Oli munyoro mali? Ndi mutoro. Oli mutoro. Hati mutoro ni nyenda kenga guno mugati gwezinga. Kuno kidawalime itano itano. Gwe 15. Hati iwa hamigati gino guraho gusinga kunura ngo kugura. Kidawalime. Nugo nyenda kugura. Nigomba. Kugura kine kindi. Ngura kidawalime. Kidawalime. Oyino musajja. Mugende muwazi. Toko tugambire. Mugende na hali muhabuze. Hati nkwenda kenga. Cockroach nikyo kiki. Genda hali. Cockroach. Genda hali. Kandi nyina iwe hano nkwenda kubaza nayo hano. Niyo mutoro genda nkwenda kubaza nayo mutoro. Akaruka hara muhoro hara boje mzeyi. Ogo wa muhoro. Muhoro. Onu wa muhoro. Mkazi wa muhoro. Hati muhoro noruga kichweka ki. Muhoro noruga kichweka ki. Mutauni. Noruga ikuma noruga nka. Mutauni. Mutauni. Cockroach nikyo kiki. Tinkimanyire. Bokigaruka muni nkwe mitwaro 5. Tinkimanyire. Tinkimanyire. Tokimanyire. Kale ramukiya abantu banywani ba muhoro baramukiye. Kona mbaramukiza abakundora ha. Akitara TV. Akitara TV. Ramukiya ono musajja wao. Ramukiya ono musajja wao. Omusajja wao muramukiye. Muramukiza alhabucha. Ali nakore nyama. Bagamba nya abakazi mwenda muna abasajja bateme enyama bokuwa mwenda kulya muna enyama. Tekuligambe kikanyo tingiri. Togirya. Kandi waswahili omusajja akutema enyama. Nawe tagirya. Nawe tagirya. Azikora mbukora. Karo sibe kurungu. Kale nanya musibe. Owa mandazi. Osibira ota. Kurungu. Biraye bintu. Bya. Amandazi gezinga. Bitano bitano. Bitano bitano. Bitano bitano. Bitano bitano kumanyisaki. Erindazi lye bitano. Gati gano gamazire biro binga. Garero. Ga kilo kino. Ga kilo kino. Ate obugaba garairo mugateka nka. Era tulina kugatunda, titulina kola. Garairo. Gamara ebiro nka binga. Tigamara ebiro bingi. Gamara ebiro nka bisatu Nka binga. Kabina. Kakimu. Ni mugatunda Tigagaga. Ogambe ibara niwo. Banyetere bya mukama. Bya mukama cockroach nikyo kiki. Ibara nanyo nkasanga bali ntumye. Anti cockroach nikyo kiki. Cockroach. Kale ibara lya Ruhanga niwe bya mukama. Nkwenda cockroach ekigambo cockroach kimanyisa ki? Niyo tinkukikenga. Tinkukikenga. Ekiga wakakihuraho? Ogambira oti? Tinkakihuraho. Oli nzarwa yanka? Ya Kibale. Ati ramukyaba Kibale. Kale ndamukiza abantu bona ba Kibale. Ninyo bya mukama wanyu. Kale nyina ubona okwa na nobuzina nyina. Aha, oyina nkwende tuzinire mekizina kyawo. Ekimu kigamba korona tweralikirize. Ate zine kali kya korona kona tukagirugamu zine kindi. Obuswezi burungi kuli kukola embaga tukola embaga. Tata akimanyi na mama akimanyi kutwara omusana. Oro rulimi bayingi bakirole. Kandi ekindi sampling ekindi. Ekindi. Baby nkuba enkuba. Baby ntwaleyo. Okimanyire baby onkuba, okimanyire baby ondobesa, amarusi ndigantonya. Sikini yabajungu tikali kajanja wabula zoire. Myaka ingano zino. Nyobo nyatandika. No watandika. Ako ina talent ya mano kwendeza kuba ku managing. Ati nkwendo tunwe mu kamera mulogoro gambe boraba haliyo omuntu akusa ku managing mugambire munesimu yawo. Akusobola kungwatira mukona kanti kama kasente nyowe ndoho. Bakusanga asimuke. Asimuke. Ekizibe simuti nyina. Toine simu. Ati barakurulira hasati ya Uganda Cranes. Ko anyonyi karamu. Karosi be kurungu. Marry you, love me, you marry you. Another one, Hash boy, alongside Big Brother for peace. She promised to be the one for me. Girl, I wanna know if you hate me. You took at that time when you kiss me. You promised me you could stay with me, but why? Shit gone. Nitako nipe mapenzi. Think I call these days I'm lazy. I'm lacking your love dose, baby. Mama love you. Mama, mama love you. Niwe kwesi wanipana. Kukutabana. Kukutabana. Omutima kukutabana. Kukutabana. Okandakanizo linzalira abana. Kukutabana. Omutima kukutabana. Kukutabana. Okandakanizo linzalira abana. Yo misola mulusinki energy. Muko musabire asabire apology. Mubiroto ndorano nyetanyiche. Amulipini love baby achani kuche. I know you know I'm better than them. But compete I'm back in the game. Me flow sweet feeling a rhyme. Tell them people hash boy time. Mama love you. Mama mama love you. Niwe kwesi wanipana. Kukutabana. Kukutabana. Omutima kukutabana. Kukutabana. Okandakanizo linzalira abana. Kukutabana. Omutima kukutabana. Kukutabana. Okandakanizo linzalira abana. Yesu orantekaniza tujalike kandi tukyali hante tukyali ha street zembaganiza hano mu rubuga rwa Hoima. With me nyino muzini wa amani Serena T9 otakyali mugenyano Akitara TV. Serena aina video mpya kandi kwenda you tube tugisemburura Akitara TV akaerekano kenyini. I know this is one of, this is your first time okuba no video nataka giboine Akitara TV. Serena. Kanji. Nkutangirira. Nanya nsemerere. Tukyali mugenyi. Amina. Obo ina haso ituraba ma street. Neko kibaba mbi. Halamu kyabarozi bakitati. Abarozi bakitara TV musibire muta muli kurungi. Tueleze makapera kekizina kyawe ekyo. I am falling for you. Baby oli soldier you're winning me. I am falling for you. Oha yakozere video. Young Matic. Kandi audio. One and only Davo Beats, Washa Records. Hey. Yeah. Hati nkwenda akaire kano kenyino sobolo gisumurura Akitara TV tugipremieringa bagambe bakufuwa gifora nambe kusagisanga bakusobola bakuhondera nkaba ni bakwetaka. Ha YouTube eriyo already like a boom play eriyo. Na zindi store zona na mbili music eri then tukuba tuizire kumfollowinga Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok Serena T9. Yeah. Kale, omulozi wa Kitara TV, I'm falling for you kuruga Serena T9. Big up. Serena T9. Double B. Obutakutinisa tindi kuhemukira ndikaraho right by your side. Ebigonzi n'omuyaga n'obubiritera nibahonke ngabo on your side. N'obutulitabura amahanga Tinifayo tetulichwa mateka. Otalikikora kunteka bukorye kunkema. Love eri nyingi. I am falling for you. Baby soldier, you're winning me. I am falling for you, my baby. I am falling for you. Baby soldier, you're winning me. I am falling for you, my baby. And I promise you love. Tolio yandiba hobuliki mukyokwenda. Na very sweet and nice. Nigeza hobulikira kukora kyona kyokwenda. Bam bam feeling your ways, come do it your ways. Hey, I can do it your ways. Tell me your ways. What a hope when I am falling for you. Baby, you're the soldier, you're winning me. I am falling for you. I am falling for you. Baby, you're the soldier, you're winning me. I am falling for you. Turwane, leka tube that problem. Nyawandi wawe kora kyonna kyokwenda. Okunihiza tikura male baitu nyina iwe. Just nikyo nkwenda. Bangi borora, bangi besembeza. Obeho nekyogamba. Tuli batinisa, tulikora ebikusinga kuhuniriza. For the love bali tupangisa. Oli live at Kitara TV. Egego. Amabara gawo. Ninya Rashid. Oh? Ahebwa Rashid. Ahebwa Rashid bigenda biti. Bityo bityo sente ibuzire. Eno stage inambere oli bagita bati? Bagiyeta Mirembe stage. Mirembe. Egego. Abaki bagiyeta Mirembe. Kale akasanga heduka ire ekyapa. Nibakiyeta Mirembe. Ate obiyagenze nanyuma ali makuhindura. Ibara lyali makuhindura. Amabara ogambe niwo? Ahebwa Rashid. Rashid cockroach nikyo kiki? Ekiyenje. Oyina batu bokusaba kuramukyawo? Egego. Kuramukyawo nka basatu. Nkuramukya mukazi wange. Mumuka. Nindamukya ise nyowe na nyina nyowe. Nindamukya n'abaana bange. Ndamukya n'abene baitu Singo Edison. Ndamukya Obusinge Henry. Oyina omuzino omanyira omuzino obeta Serena T9. Singu nuwe Serena T9 nkakuramukiyo. Egego. Aina kizina kyaba keta falling for you. Serena rawuramukya ufani wawo nakugonza muno. Kulongo yasibawo. Ahebwa Rashidi. Ahebolota. Mwana wa hanu bunyoro. Serena T9. Tumuura kandi turobuzina bwaito nkanga manyire wawe. Baby soldier, you're winning me. I am falling for you. Amabara gawo soko tugamba baganiyo chairman wa stage eno. Banyita Isingoma. Stage eno bagita bati. Stage eno bageta opposite Kabagambe service station. Niyo chairman wenyini okafuna bako okesimba nowa kukoma. Abayingi tukesimba munana nyara bamunyenga bakasigikira haki kukoma. Omumanyirivu. Okikairemu ekintu kino. Kintu kye kyakubairaho mu mulimo guno omazire busumu kino vuga boda. Myaka nyingi nokunyebe myaka 10 mukago. Kintu kye kyakubairaho omulimo gwa guno kyetwalyewo. Ekintalyewo niko kutuhanika amafuta bati. Kino kino kikakitaka kubaho. Tikikabaho karuganzarwa. Nyabwakana babigambo mbeira byabaho government negenda kuhinduka. Hatene kusana egenda. Government kusana agenda eno. Ebintu kutemba biti. Government eremeru. Kabara kutoza. No bakuntoza kasa buli muntu drone ogimanyire. Drone tukuimanya. Kabara kutabara. Naite tuli bagezi. Ati ogambe mabara niwo? Ninyo Isingoma. Isingoma cockroach nikyo kiki? Cockroach niwo bimanyire yote tutasome. Tobimanyire? Ekiga toka kihurawo? Ntinga kihurawo kibe kyokubanza. Kale kanko mugisora mukyo banywani bawo abantu bakula mutima. Nkuramukya abakozi bona ba government muihanga muna abaleteze kutembya amafuta. Nibo bagaletereze. Nibabo. Kandi ondi. Na minister wa finance Matiya Kasaija. Awika na dupa abantu kujya kusala amafuta kuno nagongera bwongera. Akusembayo. Akusembayo Museveni. Nawo ati mukwenda kibo kumuwa bokono. Obukweza President Museveni agalule ebintu ali yabisangire. Akabisanga beki. Esabuni twagigulaga siringi 305. Ate bune kitoli kira 2000. Musente zeira ziri. Omusente za hiyaka zinu za Museveni. Mwaka gwe kinana na muenda kienda esabuni kaba 300. Hati saa zinu 2000 ekitoli. Ati Museveni okumuwa akazina ki musindikira akazina. Gavumenti tugijwahire. Nika akazina ko kumu. Nika akateure Bobi Wine. Karosi bekurumu. Kiki ekikwijja after falling for you? After falling for you ajja kwijja new banger, new audio, justice gaire kutaisulibwa baitu ye eriyo already. Myaka inga sawa zino oli mu industry Ndi mu eno ya music? industry so far 2 years. Big ups mwebale kumbeerera my Okusangira lovely fans. Nyo hanya ntandikire hanya izire mu industry by then akabaleho COVID like talina shows biki biki, but I was singing, you know. So industry so far nyo mwange it's still favoring ekyali no. Ya, iwe nkyakwina nkyakuta tinkwenda kutaisa nkwenda tukole program. Love eri nyingi, I am falling for you. Baby, you're the soldier, you're winning me. I am falling for you. I am falling for you. Baby, you're the soldier. Olise kino kigambo keke Kandi okiroze wakisoma. Ah, eno mbosomere badge. Okisomere. Ah, kinu kinu. Ah, okisomere nayo. Kinu kinu. Eh. Kinu kikiri Barcelona. Kisome. Ha? Kisome. Anti iwa gijwere niyo nkwende kusoma. Ah, anko kisome. Je kala pikipiki yawo tunyime kurungu. Amabara gawo. Amabara tumusime Steven. Tumusime Steven. Yes. Eno stage bageta bati. Kiembe stage. Kiembe. Eh, Kiembe Eh. stage. Eh. Omazire busumi kino kolera. Myaka nka 6. Oli ha stage eno. Eh. Hey. Ati woteka ko wali mwesigwa mali. Eh. Nti muntu bakutuma kumanya ajja kusanga Kiembe. Mazima. Ogamba amabara niwo Tumusime Steven. Steven. Yeah. Cockroach nikyo kiki? Ah, nyonta some. Oba kienje kiki. Ekigambo tukakiwurawo. Eh. Cockroach. Tukakiwurawo. Kale kanko omukisa mukyowa abanywani ba osabe nakazina kabanyoro akasinga kunyumira. Eh. Ah, bakyali bange bona abankola nabo mbaramukize. N'omukazi wange n'abaana bange. Kazina tukwezi kazina. Akazina. Empako. Empako. Akakurasa. Akakurasa tikana video. Tikana video kwa aka video. Eh. Akwebere. Katroli. Kandi nukwenda nkakuhereza kazina. Kakwebere. Kanyebere. Kanda kambaze nono wayinura. Nuwa asa kuba ina akazina. Osebere oti. Koronge nyomu iwo kora nabaka. Eno Kitara TV live Kitara TV amabara gawo. Amabara tumwesige Imurana Atenyi. Tumwesige. Ewe Assalamu alaikum. Ewa alaikum. Bigenda bita. Koronge. Nayo hano stage ya Kiyemba no jimaze kasumi. Myaka nyingi. Myaka nyingi. Nyingi nka 7 8. Maloika ileo. Nkwenda kenga cockroach nikyo kiki. Nibyo binanka byanywe ebyo bimunanka ebyo. Ebiki. Ebinyenje. Nibyo ebiki? Ebinyenje. Ah, wena abantu bokusakura mukya usabe iyo akazina kabanyo akasinga kunyumya. Nkora mukyaho mukyara wange n'abaana bange. Ninda mukyaho n'abakozi abagenzi bange omulingo tukuvuga abantu hano mu tawuni. Saba akazina. Akazina. Akazina oratutereramu akabanyoro hano. Eh. Orandoro mba Kahora Boys. Kahora Boys ndairegeire nkwanze saba omuzino ndi. Eh. Okusobola kuntereraho omusigazi wa Masindi bamweta Ramapi. Ramapi. Eh. Kazina kya Karamipi akakusinga kunyumira. Kona karo kantera ukajja kunyumira. Karosi bekuru. Kale mukama wange. Mugurusi. Tata mukama wange. Obwa smart boy nokusana ne bajaji empya katukutuku. Kandi orani kugambire. Amabara gawo. Amabara banyita Byakagaba Patrick. Byakagaba. Oli live Akitara TV bigenda bita. Ebintu tibiri birungi. Sente Sangire oyina deal yo kutura ya sente asimu. Kwamba inimbaza na mugurusi wanga ino mugurusi mugenzo wako mpabuza iziro mutawuni nyamuga mugurusi ogutaka iziro. Eh, abo mukyaro. Yego. Baba bainenda kugumya nti ahikire. Nyabagamba takayikira kwati nkamurozereho. Ate na stage yo ya Kiyembe batugambire maziro kasumira. Hano manzire emyaka 7. 7. Eh, maloika iro. Otewa kuba nekola seno gibene bagikora. Nekola singibwe ne bagikora. Muri besigwa. Tuli besigwa uko tukwe tutali besigwa tukwe tutali mu business eno. Awo oba otali mwesigwa bodaboda togisobola. Kyo kubanza oba n'ebintu bingi baba nibakutuma, ola ajja kutuma esente ze, ajja kutuma amata, ajja kutuma enyama, ajja kutuma omuko omwayi. Kandi abandi bakutuma n'emirimo etakwawukana. Bintu byayi byona nakubikiriza wongera akugonza. Akwagenzere kutuma nakwesiga. Cockroach nikyo ki? Cockroach? Garuka? Cockroach. Tinibye ebiku? No. Binyeberemu. Bikweberemu. Bona abantu bokusakura mukyawo? Ego. Ndamukiyawo. Ndamukiza omukyara wange Atenyi Jacqueline Kyaro Biyamba, hamwe n'abaana bange. Na mama wange na mzee wange kaboyao. Kazina kya kabunyura kasinga kunyumira nkakuterera. Mama wange. Mama wange. Eh. Jesse Nectar. Wenyini ogu. Kareka kakunyumire. Kasindikire mama wange ogu n'abazaire bange bona kabanyumire. Ego. Mama wange kuruga mu Jesse Nectar kakunyumira hantekaniza tujalike otaruga tugaruka katitu. Banyetsa Jesse Nectar. Great Kingdom Entertainment. Davis na defile. Mama wange ni wa ngonza no nyatinde kwewa. Haro no musobya ndasaba kiganiro ngamwoti. Ni wa ngonza no nyatinde kwewa. Haro no musobya ndasaba kiganiro amati kugonza no mukutandika kubaza kabanza neibara mama. Twabonabona kandi tutaina sente na bene baitu batatweganye. Engoye noyogya ebyokulya nosaka kuturwaire nojanjaba kutwaye sukura kanosweka watukuza nengeso watugamba kyokubonabona kikuba kufa twasoma abamu tuturukire kandi tuturulera bagenzi baitu mama ohangale tansabe na Ruhanga kunindire kusaba onsabire buli kinya kunihize ndaleta. Mama wange niwe ngonza nobwolimereka nyanyatinde kwewa haroho nobusobya ndasaba kiganiro ngamwoti niwe ngonza nobwolimereka nyanyatinde kwewa haroho nobusobya ndasaba kiganiro nganyire haroho nobuterera akasimu wire hangi nitakwata. Yese kizina baketa mama wange kuruga mu Jesse Nectar kandi nkyai Serena T9 program njikoze na Serena. Serena ninyenda kutaisa plan ke abantu bakunihire muki. Bantu banihire like akazina kayaka kakwija kajja kuba karunga kuchalenyo njakira muno kuzina love. Love. Era nakali ka love. You are mine oli wange. Bike bi inspiringa. Oli mu love kaire kano. Nga ngenda bwenda. Kale kankursibire bye. Bye bye. Hano hoimo ukora mulimo. Mvuga boda. Ovuga boda? Eketa kuisana toli mbega mu boda iyo. Ntayima ndi boda mbera zange. Mukubere ndi muchafu. Nkunyama muchafu. Aha kandi ati bagamba ba boda mununkirira abantu. Ebijaketi byanti mbyogi. Kisinzire mbera zaineze kuba mu kayayi. Kandi kya ba boda gamba nti babakwana muno bakabandi. Ekyo tenkimanyire. Toka kihura uganti mukwana muno bantu nyonye tinkimanyire. Aga amabara gawo. Tabaro yovani. Oziraki. Nzira ntuha. Oli munzaro ya muno hoimo? Yego. Nkwenda kenga cockroach nikyo kiki? Cockroach ebiku. Ebinyenje. Oyina abantu bokusakura mukyawo? Yego. Ramukyawo. Ngura mukyawo mukazi wange Mary Rosemary yaligonza kyentala aho. Namukyawo. Oli wa kyentale? Kyentale. Namukyawo Verna Ruhira bake mama wange. Nasaba Rosemary kyentale. Akusembayo. Akusembayo anaitwa Evas. Oyina akazina kakunyumira kabunyoro nkakuhereza. Kazina kati nyina buzira tonyumirwa buzina karosi bekurunga kanda mukyo nono ono omuvandimwe ori omuvandimwe tini muvandimwe ori omuki ndi munyoro ori munyoro ndi munyoro osibira ota sibire kurunga amabara gawe ninya irumbe neyo irumba okuvuga kanamba aha abokuba zendo zirane yawo niyo kanamba ninyo ningivuga bagamba inya bavuga empyaka mu bantu murubatira arufu badi nawe ina kwegendereza ngosa kuba no manya no siri mukankani bakutera katayima niga amazima ato oteka kwegendereza amabara ogambe niwo irumba bigenda biti tibiri kurunga embera teri nungi A stage za boda aba ine empyaka niwasinga kwana gonza bo kuba inaje embere henu tokora ngambira aba yone empyaka niwasinga kwana ito kwana muno ati ndakwana omukanyira omukazi omuka omukazi nyina omuka omukazi omuka nabayinga omu nabandi oli mwesigwa mali ni mwesigwa kurunge muno ogamba amabara niwo irumba irumba cockroach nikyo kiki cockroach ati nkimanya tokimanya Awina abantu bokusakura mukyawo ramukyayo nka wange mande namukya Robert namukya chairman singoma ni babo kankomo saba kazina kusinga kwenda kabanya akabanyo akazina tukubonabona na Uganda muno habwaki abe kunduma abakita kwenda mbibazi kazina kiyako abakita kwenda mbibazi bibazi baza baza etukwenda government atwemeseze emisoro kamera hali government atwemeseze emisoro abasajja ne mpalizi tukulira mubiri abana balo omukoko balemene okola ki nokusoma abo embere kwenda bakuyambe uta embere batukeheze emisoro abasajja tukubonabona ukitegereza abasajja tukola ki tukubonabona abo emisoro kwa sabuni gwesete zinga kanana mutwaro kanana mutwaro ukitegereza Abandi tukubona n'abaana batulemeire nkaha omutulemeire omuka. Kandi muhemba omutwaro. Kandi hati utokwa na pikipiki yene obwira buno emisolo bagwenda mu times 2 mirundi ebiri. Hati abasajja okula tukwanuka bwebuizi. Bajaji empya ka sente zinga? 7,000,000. Ege ikirera 7. Hati tulemese ibo tukole tuta Uganda tugirugemu tukole tuta. Atehereza obukwenda President Museveni. Tukusaba atukendereze emihendo ye pikipiki ya buli kimu. Emisolo tulemeseza abasajja. Na abara niwo ninyo irumbe neo. Karosi bekuru. Ego. Akutunda juice alinka. Akutunda juice alinka. Akutunda juice. Juice yezinga ikigilasi yezinga. Ya 2,000. Ya 2,000 enu bageta batenu keneke hinduire rangi. Beetroot. Eh? Beetroot. Beetroot kimanyisa ki? Wati unaiwa kyalo mbiyao. Beetroot kimanyisa ki? Obo kakikwata bukwata. Kakikwata bukwata. Amabara gawo. Tugambire amabara gawo ne street yoro bakusanga nka. Nja kubwepimira no. Nja kubwepimira. Nja kubwepimira. Amabara gawo. Kono tina kamira. Eh. Okuswara. Nkuswara. No waba kutere mu kisiko bano oswara. Nomusuka kyanga. Osoka kwende ninya basoka mugamba basoke bayiho aitara. Eh. Babanza kuya aitara nibo ni munanga. Eh. Apo ensoni kiki okazi yali mama wao aliyo. Mhm. Cockroach nikyo kiki? Cockroach? Eh. Ntasome. Ah. Toka kihuraho kigambo cockroach. Kinga kihuraho. Kandi koko. Ntasome timbimanyi. Toka kihuraho. Eh. Agamba maba niwo Jovia. Jovia kankuwa mukisora muki abanywani bawe abantu abakasoma. Yotingira abanywani bo. Ramuki wa musajja wawe. Timugira. Kale ramuki yawe nyowe. Nkuramukize. Ramuki yawe ndamukize Julius omusajja omurungi. Ndamukize Julius omusajja omurungi wewe. Aha, ati muherezeho haga. Mbatsimbimanyire. Kale mukwata kwatire okurungi. Omusajja Julius omurungi. Muwewete onko na musajja wawe mukisi. Anya tingira musajja. Ati nkwegese. Bakwata gwa hanu kwata hanu. Ah kale ju. Nosika kale ju hanu. Nosika kale ju nkwegesa. Aha nosika kale ju. Aha sika kale ju. Ngasika ngasikire nkako. Aha notekana gwa kunu kuno mukono. Nayo kwa hande. Na gwa kunu. Ate obyegere. Byegere. Kalo sibe kurungu. Baragawe. Amabara banyita omusarigana. Oli live Actora TV otuteire omugongo. Eh. Eh awumuzo? Rigana. Rigana. Bigenda biki? Emirimu teri nungi ya. Teri nungi? Teri nungi. Kandi kandi mukora. Eh titukora tukura itona tulya ntwikalire. Eh. Hati mukulya kimura mutakora. Tukweyiya bweyiyo bokakufuna yako okulya nobera. Timurayega obusuma? Ah busuma bwana. Bokakora yako ukakozere nofuna ekyokulya nobera bera. Ati nkwenda kenga cockroach nikyo kiki? Eh? Cockroach nikyo kiki? Cockroach? Cockroach? Ekinyenje. Nikyo kiye? Eh. Bona abantu bokusakura mukyawo? Eh. Ramukyawo basatu. Nkuru mukyawo munywani wange Jose arohanu. Inda mukyaho isenyowe na nyina nyo mukyaro. Eh. Kangubutsa bakazi nakasinga kunyumira akabunyo. Akabunyo? Eh. Bukunya kunya. Figo West. Eh. Figo West. Eh. Kale kakunyumira. Kale kale. Yeah. Zinamu zinamu kanywane zinamu zinamu owe mparana zinamu zinamu. That's with me my friends. Zinamu enensi tegira munywani. Obo mesi nyumirwa swito kyali mwomesi. Ebyensi bitatabulanye kyatukufa nitubireka. Tukaija bukunyakunya batusika bukunyakunya. Ebibuga ibyo bitulwanisa batusika bukunyakunya. Nyenda banyenda atamatiranganyira ebyensi byakufa kuleka buli muntu esaha yekubara bakufa amasasi accident tisimanyire bakabi emparo n'orugambo butendeza bireteire bangi n'okufa politics amataka kwene byabangu bibazira abantu inywa abaita abantu mulinda amaka yakozere emundu obarora kwepanka esaha esembayo obabusa mulekaite ensagimale nobolisigara weka kwepanka tukajja kunyakunya nawe oligenda kunyakunya. Ebyensi bitatabulanye kyatukufa nitubireka tukaija bukunyakunya batusika bukunyakunya ebibuga ibyo bitulwanisa bakulage, abaana bawe babonabone. Today is me, tomorrow is you, no one is permanent. In this world we are visitors. Buli kimu tumala netukireka, netukireka. Tukaija bukunyakunya, tuligenda bukunyakunya. Kuno kufa kutagira munywani, tekumanya n'aba presidenti. Baingi bafiire, ebyobugagga babirekere. Ne sente zaabo tizibayambire, ebirungi byonna babirekere. Ekyobugagga ekikusinga nizengeso zoyolekeze. Ekyobugagga ekikusinga nizengeso zoyolekeze. Okyali mu nsi. Yeah, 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 yeah. Ebyensi bitatabulanye ekyatukufa nitubireka. Tukaija bukunyakunya, batusiika bukunyakunya. Ebyobugagga ebitulwanisa. Ekezina baketa kunyakunya kuruga mafigos kandi kyatu kyakumaliriza enteekaniza tujalike. Webale munoona nambero kabere n'otuhondera mu nsi za heru, mu nyayosi z'embaganize za Bunyoro. Amabala ninyo Julius Kyomwendo, omusajja omulisa kandi omuyaba moli. Nyikiriza nkujukize Bunyoro Kitara Convention ejja kuba ebiro by'okwezi kibanza mpaka ebiro by'okwezi 4. Yes, tulina abazini bangi by the way mu Bunyoro, abajja kuba ni entertaininga abantu mu Bunyoro Kitara Convention. Omuzina kubanza tulina Hama, tulina Hamalu, Hakimu Hamalu ajja kuba na entertaininga abantu mu Bunyoro Kitara Convention. All you do booking obire ne bukyali omugenyi omukulu nuwo muhikiro wa Bunyoro Kitara owekitinisa Andrew Byakutaga. Come and be part of history. Abokuba ni Bunyoro Kitara Convention niye bandirize kimu in history. Habako Munyoro hona na mbero kali musi za heru. Why don't you come and be part of this Bunyoro Kitara Convention? Ejja kuba mu Mario Bethesda Hotel, mu Washington DC mu America. Boko noenda kumanya ebikushinga okusaba kubungira ekibanja kyabo www.bunyorokitara.org. Omanye bikiraho okenge obukinge nebikushinga aho ha Bunyoro Kitara Convention. Kandi nyikirize era nkwijukize munywani wange Davobits, wa Washa Records, abakwenda bezina abakwenda adverts, mugende mu Washa Records asobole kuba n'abaterere mu bali abazini. Muleke genda mu studio butajja ku mastering ya music yanyu kurungi, omu studio butajja bakolera sound enungi. Sound enungi bagiya ma Davobits ha Washa Records akolere bezina ebirungi. Wona nambero kali, I thank you, Serena T9, she came through to the program. Kandi kwenda kubarekera akazira kano baketa mukodo mikuruga mamana mojo kuruga masindao baketa koko bameta koko sanda kandi akazina niko mukodomi kakunyumira tekaniza. Let's meet on Saturday netekaniza orubazo Hatira TV. Bye. Yeah. Oh, hey. Yeah, yeah. Yeah, man. Mawe. Okay. Ego. Ego kaninye mawe. Mawe. Koko thanda mawe. Mawe. Baby wange, baby. Akagamba akangamba kakura na mama we. Mama nuwe yabaire tata. Mukodomi nuwe yamulindaga. Na izuba nuwe yamusendekerezaga. Nentomi mukodomi yarwanaga. Baitu no mwenza kisista no mwenza kimali. Ay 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 ay. Today, we today today. Leo nkwenda kusima mazara. Ya mukodomi. Mazara. Ya mukodomi. Mazara. Ya mukodomi. Mazara. Nkwenda kusima mazara. Ya mukodomi. Mazara. Ya mukodomi. Mazara. Ya mukodomi. Mazara. Kitara TV kwegesa kumanyisa.